Panie i panowie, razem ze mną zwycięzca pięknego pierwszego starcia Gamufo. Daliście wielki spektakl, żadna sportowa organizacja nie powstydziłaby się takiego pojedynku. Gratuluję. Dziękuję bardzo, bardzo się cieszę. Chciałbym podziękować Maćkowi, bo w pojedynkę nie dałem tego spektaklu. Dzięki za fajne, twarde warunki, byku. Naprawdę uważam, że możesz być z siebie dumny. No tak, dziękuję całemu narożnikowi. Przede wszystkim chciałbym podziękować ojcom tego sukcesu. Klubowi Ankos MMA, trenerowi Andrzejowi Kościelskiemu, który przez te lata mnie prowadził. Chciałbym podziękować bardzo wszystkim chłopakom z klubu. I najbardziej oprócz tych z klubu chciałbym podziękować tym, którzy tu ze mną są. Marcin Bilman, który przepracował ze mną ten okres przygotowań. Wiem, że nie spełniłem tego planu, który założyliśmy, ale no niestety debiut rządzi się swoimi prawami. No właśnie i to jest moje kolejne pytanie. Obiecałeś na konferencji, że nie będziesz obalał. Co cię jednak skłoniło do tego, żeby przenieść walkę do parteru? Słuchaj, no, trener Andrzej, jakby, nie, wiecie, jak się coś robi, to wchodzi pewien automatyzm, po prostu. To nie były akcje, nad którymi ja musiałem myśleć. Po prostu, no, intuicyjnie, kiedy wiem, że mogę zejść pod ciosem, to schodzę pod ciosem, po prostu. Tutaj genialną pracę wykonaliśmy, ale muszę się jeszcze opierzyć, żeby na chłodno przyjmować wskazówki. Były emocje. Szczerze wam powiem, że tak jak Maciej mówił, że wszyscy mówią, że to jest co innego i tak dalej, że adrenalina. Ja tu wszedłem i naprawdę powiem wam na mega luzie, zero presji, może miałem to szczęście, że nie ma kibiców i naprawdę, kurczę, jestem aż zaskoczony i cieszę się, nie mogę się doczekać może kolejnych walk. Jest tutaj kategoria 7-7 całkiem nieźle obsadzona. No właśnie, wygrałeś walkę, po takim debiucie wiele osób będzie chciał cię zobaczyć. Na szybko jedno nazwisko, z kim chciałbyś zawalczyć? Jedno? Nie, mogę dać Maciej Kasieczko i Kamil Oniszczuk. Nie, żartuję. No są, nie wiem, czy w ogóle widzowie będą chcieli mnie dalej oglądać. A ja gwarantuję, że będą chcieli. Wyzywasz kogoś? Wyzywa mnie, powiem, kim jestem zainteresowany, kogo poznałem przez te tutaj kilka dni, z którym bardzo się skumałem, ale nie chcę rzucać nazwisk, bo chłopaki są na tej gali, nie chcę, żeby dotykała ich jakaś dodatkowa presja. Po gali, po ich walkach o tym pogadamy. Gratuluję zwycięstwa. Tak jak powiedziałem, mamo, możesz już otworzyć oczy. Moja mama strasznie się bała, nienawidzi tego sportu generalnie. Niestety mamy 10 pojedynków Gamu. Gratuluję zwycięzca Gamufo!